Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче яланхи пекех ирхине ирех ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ Дмитрий Вериялов пурне те сывлӑх сунатӑп тата саламлатӑп сире пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Урамра ҫакӑн пек уяр лайӑх хитре ҫанталӑк пулнӑ ятпа тата хаклӑ куракансем, чӑвашсем сире пурне те эпӗ саламлатӑп чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе чӑнах та ҫакӑн пек чуна кӑмӑла ҫӗклекен уяв пурне те саламлатӑп. Хаклӑ куракансем, эсир яланхи пекех ир пулсан кӑларӑмра уявсем ячӗпе саламлама пултаратӑр тӑванӑрсене, юлташӑрсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ. Ҫав ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, эп мӗнпур саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан ҫавӑнпа та ҫырса хума ӗлкӗрӗр. Тата яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем, ирхине ирех вӑранса тӑма пулӑшакан юрӑсем. Ҫакӑн пек юрӑран ман шутпа пирӗн кӑларӑма пуҫламаллах тархасшӑн. Тайӑнам, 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 эп ҫумна ачашӑн. Тайӑнам, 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 ан васка тархасшӑн. мана. Тӑван чӗлхе халӑхӑн аваллӑхӗ, тӑван чӗлхе халӑхӑн сумлӑхӗ те телейлӗ малашлӑхӗ, тенӗ Геннадий Волков академик. Кирек мӗнле халӑх та хӑйӗн тӑван чӗлхине пысӑк пуянлӑх вырӑнне хурса хаклать. Чӑвашсем те пин ҫул каялла хӑйсен чӗлхипе калаҫнӑ, ӑна ламран лама сыпӑкран сыпӑка ҫамрӑк ӑрӑва халалласа пынӑ куҫ пек упранӑ. Мул пухӑнать те саванма та пултарать, халӑха вара чи малтан унӑн чӗлхи тытса тӑрать. Чӗлхе пулсан халӑх та пулать. Паянхи кун та ҫак сӑмахсем пӗлтерӗшӗ ҫухалман. Тӑван чӗлхемӗре хисеплесе, юратса, ӑна сыхласа, упраса хӑварас, тӑван халӑхӑмӑрӑн чи пысӑк пуянлӑхне ламран лама куҫарса пырас тесен пирӗн кашниех ырми-канми тӑрӑшмалла. Чӑвашла калаҫма вӑтанмалла мар, тӑван анне парнеленӗ чӗвӗлти чӗлхемӗртен ютшӑнмалла мар. Чӑваш ҫӗршывӗ паян чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑвать. Сире, хисеплӗ тус-тӑванӑмӑрсем, чӑвашӑмӑрсем, ҫак сумлӑ уявпа чӗререн саламлатӑп. Тӑван чӗлхене юратса, хисеплесе пурӑнасчӗ пирӗн, тӑван чӗлхепех пуплесчӗ. Тӑван чӗлхемепе Паян чӑваш чӗлхи кунӗнче Шупашкар хули йӗркеленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине тата Раҫҫейри театр ҫулне халалласа Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци иртет. Диктант 13 сехетре пуҫланӗ. Чӑваш наци радио, Тӑван радио итлесе те Чӑваш наци телекуравӗпе пӑхса та ҫырма пултаратӑр эсир ҫак диктанта. Диктанта ҫырса ҫакӑн пек уявлама пултаратӑр эсир ҫак савӑнӑҫлӑ уява. Тепӗр хут пурне те саламлатӑп чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе. Тата хаклӑ куракансем аса илтеретӗп, эсир ҫак уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр юлташӑрсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ тата ытти уявсемпе те саламлама пултаратӑр. Мӗнпур саламсене вуласа паратӑп кӑштӑрсан. Халӗ вара яланхи пекех гороскоппа паллашатпӑр. Мӗн сунаҫҫӗ пире ҫӑлтӑрсем паянхи хӗвеллӗ уявлӑ кун. Сурӑхсем, иртенпех кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк, вӗчӗрхенмелли тарӑхмалли сӑлтавсем тупӑнсах пырӗҫ. Темӗнле йывӑр пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсем. Кун каҫиччен шӑпа тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ӑнӑҫлӑ майсем туса парӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Йӗкӗрешсем. Юратнӑ ҫыннӑрсемпе канни, чуна уҫса калаҫни ҫак кун уйрӑмах паха пулӗ. Раксем. Кирлӗ ҫынсемпе паллашса лайӑх хутшӑнусем йӗркелеме май килӗ. Кӑмӑллӑ лару-тӑру пуҫлӑхӑрпа та, ӗҫтешсемпе те ҫывӑхланма пулӑшӗ. Арӑслансем. Кун кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Тӗрлӗ туйӑм авӑрне путатӑр, ырӑ самантсем чылайччен чунра упранӗҫ. Хӗрсем. Паян кӑмӑл-туйӑм темиҫе хутчен те улшӑнӗ. Чунри хӗрӳ туйӑмсене пула йӑнӑшсем тума пултаратӑр. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем, ҫывӑх ҫыннӑрсем асӑрхаттарса калакан сӑмахсене тимлеме сӗнеҫҫӗ. Тарасасем. Куна хӑй еккипе чуптарни вырӑнлӑ пулӗ. Лару-тӑрӑва улӑштарас тени йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ. Скорпионсем. Пултарулӑха аталантарас килнӗрен кулленхи чи пӗчӗк ӗҫсем пирки те манатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире васкатмаҫҫӗ. Лӑпкӑнах кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланӑр. Ухӑҫӑсем. Вак-тӗвек пулӑмсене тимлӗх уйӑрмасан кун ҫав тери тухӑҫлӑ иртӗ. Палӑртса хунӑ ҫул-йӗртен ниепле те ан пӑрӑнӑр. Тукачакисем. Пӗр-пӗр тӗлпулу самантрах плансене улӑштарӗ. Ҫӗнӗ паллашу пуҫарма хатӗр пулӑр. Шӑртӑкансем. Пурнӑҫа чӗнӗ варкӑш кӗрӗ, кулленхи япаласем ҫине урӑх куҫпа пӑхса илетӗр. Пулӑсем. Ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Канма та, ӗҫлеме те вӑхӑт пулӗ. Чылай йывӑр ыйтӑва татса пама май килӗ. Куракансем ирхине ирех вӑраннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ кун пуҫланас умӗн тӗрӗс апатланмалли пирки пӗрре кӑна каламанччӗ. Ҫавӑнпа та паян та манӑн ҫак калаҫӑва малалла тӑсас килет. Тата каласа панӑччӗ эпӗ ирхине ирех пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла нумайрах ҫимелли пирки. Ҫавӑнпа та паян каласа паратӑп сире тӗплӗнрех грейпфрут пирки. Пӗр грейпфрут организма С витаминӑн тавӑкра кирлӗ виҫин 50 проценчӗпе тивӗҫтерет. Унра ҫавӑн пекех пектин тата биофлавонидсем. флавиноидсем. Организмра ҫӳҫсене пухӑнма чӑрмантаракан, пӗвере наркӑмӑшсенчен тасатакан нарингин япала пур тата гликеми индексӗ пӗчӗккипе кура грейпфрут диабет чухне те усӑллӑ. Ҫак ҫимӗҫ ыйхӑ вӗҫнипе аптракан ҫынсене витӗмлӗ пулӑшма пултарать. Хӑвӑртрах ҫывӑрса кайма выртас умӗн темиҫе чӗлкем грейпфрут ҫимелле. Шӑла, шӑл тунине ҫирӗплетме грейпфрутӑн витӗтнӗ типӗ пӗр апат кашӑкӗ хуппине пӗр стакан вӗри шыва ямалла. Ҫакна кура вара шӑлсем сывлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Сиплев курсӗ икӗ эрне. Юрамасть тата хырӑмлӑх сӗткенӗн йӳҫӗхлӗхне пысӑк чухнехи гастрит, хырӑмлӑхпа вуник пумаклӑх пыршин язви, пӗверпе пӳре чирӗсем аптӑратсан хырӑм юласран гормон препарачӗсем ӗҫнӗ чухне грейпфрут ҫиме. Ӳт висевенсен пигмент пӑнчисем пулсан ҫуса тасатнӑ питӗ кунне икӗ хут грейпфрут ӑшӗпе сӑтӑрмалла. Процедура хӑҫан тутлӑхлӑ крем сӗрмелле. Кушӑрхана алла тата чавса кашни кун грейпфрут касӑкӗпе е хуппине вуншар минут массаж тумалла. Ҫакӑ питӗ усӑллӑ. Шута илер, нимӗнле эмеле те грейпфрут сӗткенӗпе сыпса ӗҫме юрамасть. Ӑна выҫ хырӑмлӑ тата чӗре препарачӗсемпе пӗр вӑхӑтра ӗҫмелле мар. Ҫакна та асра тытӑр. Тата грейпфрутсӑр пуҫне ытти пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлапа ирхине апатланмалла, тӗрӗс апатланӑр. Тепӗр хут аса илтеретӗп сире ирхине эрех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс апатланни ман шутпа ҫӗнӗ куна питӗ лайӑх иртсе кайма пулӑшать. Ирхине эрех тӳрех кӑмӑла ҫӗклет, вара сирӗн ӗҫ кунӗ ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ пурнӑҫ тесе калама пулать. Питӗ аван, аван иртсе каять. Тата пулӑшать кӑмӑла ҫӗклеме ирхине эрех пирӗн ир пулсан кӑларӑмра саламсен юлташсене та тӑвансене вуласа пани, ҫырса хӑварни, ҫырса хӑвар ҫав саламсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӑштӑрсан ҫав саламсене вуласа паратӑп. Вара халӗ сирӗн валли тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ. Мана истекех ан шыран кӗрле. Тарайманинчен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Мӗншӗне коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. Юратнӑ ҫынпа хӳшӗресе ҫыхма. Хальхи пурнӑҫра эс калани пур самант. Утах ҫулупа шутсӑран вӗҫкеле. Мана паянччен нимле пике хирӗҫлемен. Санпа катаччи ярӑнма пыркӑнтай. Епле пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй. Парами укҫа енчӗк ман туп-тулли. Ҫӳлӗк ҫинчи хитре тетте мар сан валли. Эс кирлӗ мана шӑрӑхри ҫӑл пекех. Юмах ҫаптарма эс маҫтӑр пултӗресе. Канмашкӑн каяр тен хура тинӗсе. Чугунӗ ҫитсен тӑван ялта та туассе. Ҫук пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, чунӑмпа ҫӳл пекех апла. Эпир расна санпала. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, юратупа асамлӑ та ырӑ юмах пӗрне-пӗри савсан ача. Ыйтас килет пӗрмай санран, юрас тесессӗн кӑмӑлта, мӗн тумалла-ши ӗнтӗ ман? Мухта ялан хӑвна, эс хаклӑмастӑн никама, мӗн чухлӗ хӗр сана, ан ӳркенсен суйлама. Ма сивлетӗн-ши мана, эп янӑ СМС-сене, эс кураканӑн ҫинчен. Эс ан ҫирӗп интекен, эс вӑхӑта кашни кунах сая яратӑн манпала, сан тӑрӑшниех тӑлӑха. Ах, ҫапла эс ан кала. Ма сивлетӗн-ши мана? Ах, ҫапла эс ан кала. Хаклӑ куракансем, вӑхӑт ҫитрӗ сире каласа пама мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун, мӗнле уявсем-ши паян? Паян ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш ҫӗршывӗ чӑваш чӗлхи кунне уявлать. Кун пирки каларӑм та эпӗ сире паян. Ку уява аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш алфавитне никӗсленӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен чӑваш чӗлхи кунне 1992 ҫулта уявланӑ. Ҫак кун Чӑваш наци радиовӗ пӗрремӗш хут эфира тухнӑ. Чӑваш Ен радиовӗ хӑйӗн тӗрӗслев калаҫӑвне Чӑваш чӗлхи кунӗнче 2009 ҫулхи акан 25-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланӑ. Шупашкарта наци библиотеки умӗнчи Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ сквера пуҫтарӑннӑ халӑх пӗрремӗш хут радио калаҫӑвне итленӗ хальхи вӑхӑтра наци радиовӗнче 60 кӑварӑм ытла тухса пырать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр эпир радио ӗҫченӗсене. Ҫавӑн пекех паян халӑхсем хушшинче хӑйне евӗрлӗ уява ДНК кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анне, атте, ывӑл тата пиччесемпе аппасен кунӗ хыҫҫӑн тӗнчере тепӗр ҫемье уявне хӗрсен кунне уявлаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха хӗрсен кунне шӑпах паян паллӑ тунине никам та пӗлмест. Ҫапах та интернетра ҫак уяв кирлех тесе палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паян пингвин чӗр чунӗсен кунӗ. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Василий кунӗ. Хӑйсен мелникӗсене Василий, Иван, Мария, Сергей ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурне те эпир саламлатпӑр. Тата халех вуласа паратӑп эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене. Светлана Акшарова эпир паян Йӗпреҫ районӗнче Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хурамал ялӗнче пурӑнакан юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра Наталия Николаевна Александровӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Наталия Николаевна Хурамал шкулӗнчи ачасене чӑваш чӗлхипе литературине юратма, хисеплеме вӗрентет. Саламлаканӗсем амӑшӗ, ҫывӑх тӑванӗсем эпир те саламлатпӑр Наталья Николаевнана. Константин Лисов Тӑвай районӗнче пурӑнакан кукамая Кузукова Римма Петровнӑна 80 ҫулпа саламлатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ. Нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатӑп, ҫуралнӑ кун ҫинчен манса каймастӑп тесе ҫырса хӑварнӑ, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп тенӗ. Илья Долгов ырӑ ир Дима тесе ҫырнӑ, ырӑ ир сире те Илья. Илья паян наци радио ӗҫченӗсене вунӑ ҫулхи юбилей ячӗпе саламлать. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунлӑ ҫамрӑк пулӑр, хастарлӑхӑр нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Уйӑх пек ҫутӑ кун, ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, инҫет ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ радио ӗҫлекен, радиора ӗҫлекен ҫынсене. Эпӗ те саламлатӑп хамӑн ӗҫтешсене тата саламлатӑп пурне те камӑн паян ҫуралнӑ кун тата мӗнле те пулин ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ уяв сирӗн валли хаклӑ куракансем, уявсене уявлакансен ҫынсем валли тепӗр чуна кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тархасшӑн. Актине еп тӗл пултӑм сана, Ҫӑлтӑр евӗр ҫутатрӑм чуна. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Чӗртне хӗмпе эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне. Санпала пуласчӗ ӗмӗрне. Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне. Санпала пуласчӗ ӗмӗрне. Кун килет васкаса кун каять. Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне. Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса кун каять. Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне. Парнелер-ха илем тӗнчене. Юратар пӗр-пӗрне шанса пурнар. Кун килет васкаса кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Тепӗр хут ырӑ-ырӑ пултӑр сире пурне те хаклӑ куракансем. Ҫак эрнере эпир Чӑваш Ен наци радиовӗ вунӑ ҫул тутарнине халалласа студине радио ӗҫченӗсене хӑнана чӗнетпӗр. Паян пирӗн патра хӑнара аслӑ редактор Родион Архипов тата редактор Рената Волкова. Ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатпӑр мӗнпур телекуравҫӑна. Сывлӑх сунатпӑр. Кавӑр-ха тархасшӑн, мӗнле туйӑмсемпе эсир паянхи кун акӑ ӗҫе тухатӑр, мӗншӗн тесен сирӗн уяв паян тата ҫак эрне сирӗн мӗнле иртсе кайрӗ, паллах, хатӗрленетӗр. Эсир пурте хатӗрленнӗ ҫак пӗтӗм эрне уява. Коллективра сирӗн мӗнле кӑмӑлсем, хӑвӑр тата мӗн туятӑр эсир ҫак кун, Рената? Тӗрӗссипе каласассӑн паян ирхине тӑватӑ сехетрех вӑранса кайрӑм та урӑх ҫывраймарӑм, шутлатӑп. Уяв вӗт-ха паян мӗнле иртсе каять-ши, мӗнлерех пулса иртет-ши тесе шутласах ҫавнашкал майпа ирхине вӑранса тӑрса сирӗн пата килтӗм. Хӑнана килтӗр. Ҫапла. Родион? Ну, волнение, конечно, чувствовалось еще со вчерашнего дня, потому что мы очень тренировались, проходили, так сказать, свою дистанцию предварительно на сцене, конечно, для того, чтобы потренироваться, для того, чтобы встретить вас, потом зрителей, порадовать вас сегодняшним вечером, порадовать вас к вниманию нашему родному чувашскому языку. Спасибо большое. Тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн тата каласа пар-ха тархасшӑн. Акӑ ӗнтӗ вунӑ ҫул тултарать Чӑваш Ен наци радиовӗ. Эсир радиопа пӗрле вунӑ ҫуллахи миҫе ҫул эсир хӑвӑр ӗҫлетӗр тата астӑватӑр-и эсир хӑвӑр пӗрремӗш хут эфира тухнине, пӗрремӗш кун ӗҫе тухнине мӗнле туйӑмсем сирӗн пулнӑ ҫавӑн чухне? Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӗҫех сакӑр ҫул ҫитет ӗнтӗ. Чи малтанах калас пулсассӑн наци радиовӗ наци радиовне килсессӗн питӗ савӑккӑн, кӑмӑллӑн кӗтсе илчӗҫ. Паллах, сирӗн ыйту ҫине хурав парас пулсассӑн радиора ӗҫлеме пуҫланӑран пӗрремӗш хут эфира тухни те халӗ те манӑн асӑмрах. Ӗнер пулса иртнӗ пекех. Чӑнах та ҫапла. Астӑватӑп, каҫхине кӑларӑма ертсе пыракансем Ксения Алексинӑпа Дмитрий Митяев ӗнтӗ ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Вӗсем отпуска каять тесе каласассӑн, камӑн тӳре эфира тухмалла? Рената, эсӗ тухан тесе каларӗ. Тӳрех ҫапла Олег Иванович Прокопьев ӗҫлетчӗ ун чухне пирӗнпе пӗрле. Вӑл каларӗ, Рената, санӑн тухмалла пулать тесе. Чи малтанах хумханса кайрӑм. Мӗнле-ха вӑл тӳре эфира тухмалла? курмалла, калаҫса курма нихҫан та мӗнле радио итлекенсемпе калаҫмалла, мӗнле вӗсен саламӗсене йышӑнмалла. Ҫапла чи малтанах ӗнтӗ Ксения Алексинӑпа, Дима Митяевпа пӗрле пӗр икӗ-виҫӗ хутчен тӳрӗ эфира тухса кӑштах репетици туса илтӗмӗр тетӗр. Кайран вара вӗсем отпуска кайсассӑн Олег Иванович мана тӳрӗ эфира кӑларчӗ. Ай-ай, мӗнле хумхантӑм пӗлетӗн-и, эп тӳрӗ эфирта мунчари пек тухрӑм. Унта вӗт-ха саламне те йышӑнмалла, шӑнкӑравне те йышӑнмалла тата Хӑвӑн калаҫса ӗлкӗрмелле, мӗн те пулин каласа памалла. Ҫапла, ҫапла. Вот кӑна эп нихӑҫан та манса каймастӑп, яланах асра тӑрса юлать ҫак самант. Радио эсӗ астӑватӑн-и пӗрремӗш хут ӗҫе тухнине, пӗрремӗш хут эфира тухнине, сан пӗрремӗш вырӑсла передача эфира тухнине? Ну, сразу определимся, я плеб, но калаҫап кӑштах лайӑх мар. Вот, поэтому я буду говорить на русском языке, выросла будет немножечко правильней. Первый эфир я, конечно, помню, когда пришел на национальное радио Чувашии, пришел я сюда уже в знакомый коллектив, потому что здесь уже Олег Иванович, я, мы все выходцы из другой телерадиокомпании, я уж не буду называть, но все ее, конечно же, знают. И Олег Иванович, и Виктор Николаевич Дмитриев, и Василий Филиппов. Вот много-много я могу назвать тех, с кем уже работали. И, естественно, Маргарита Гартфельдер тоже, которая пригласила как раз на работу. Большое им всем спасибо. И много-много фамилий, которые одно перечисление только будет занимать много времени. И я был очень рад, что этот коллектив вновь рядом, и что я в этом коллективе. И вот выход в эфир для меня был немножечко сложен в том, что мне пришлось создать новую концепцию по отношению к новой передаче, потому что на нее надо было взглянуть по-новому и сделать ее по-новому. И сделать так, чтобы сократить время для монтажа этой передачи и выхода ее в эфир значительно. Если раньше мы тратили там по часу на создание передачи, как это было положено, то в моем случае мы постарались сделать так, чтобы режиссеры быстренько собирали мою передачу и быстренько мы ее выставили на эфир. То есть, а для этого пришлось немножко предварительно, перед тем, как прийти на Национальное радио Чувашии, поработать над созданием этих передач, поработать над программами, которые этим занимаются, монтажом. И к счастью, все это получилось. Но это стоило того, что в течение месяца я потерял где-то, ну, примерно 2-3 килограмма. То есть это было лето, это была усиленная работа над собой, возвращение в строй, как говорят в авиации. И, к счастью, вот я говорю, спасибо всему коллективу, помогли вернуться в строй, потому что я перешел, был небольшой такой перерыв из одной организации в другую, и, соответственно, подойти к этому, ко всему одному было тяжело. И вот все в этом приняли участие, потому что все это наш коллективный труд. И если вдруг кто-то увидит на груди вот у меня вот эти вот медали, то есть это наш коллективный труд. В этом труде принимал участие каждый. Это неправильно, когда кто-то говорит, что я вот был награжден. Нет, это мы были награждены. Если одного человека награждают, я считаю, что награждает весь коллектив. Поэтому пусть это вас не смущает. И это вот как раз вот результат нашей многолетней совместной работы. Поэтому я говорю, я отдал бы все это всем по одной, чтобы у всех все это было. Если можно было бы сделать ксерокопии медали, обязательно. Обязательно, чтобы у всех была копия, чтобы все имели право это все одевать, потому что они и так имеют право одевать. Это наш коллективный труд. Поэтому большое спасибо всем тем, кто работает в нашем коллективе. Я всех вас люблю. Вы замечательные люди, хочется всем вам сказать. Ну да, пурне те саламлатӑр. Уяв ячӗпе. Саламлатпӑр. Тӗрӗс. Маттур. Тата тепӗр ыйту. Акӑнта эсир сакӑр ҫул ӗҫлетӗр радиора, наци радиовӗнче. Сирӗншӗн радио ҫакӑн пек сакӑр ҫул хушшинче мӗнле калас, тӑван ҫын пулса тӑчӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Пуринчен те эпӗ ыйтатӑп, пурне те ҫакӑн пек ыйту паратӑп. Радио сирӗн валли вӑл радио ҫак уявӗ ҫуралнӑ кунӗ сирӗн валли вӑл хӑвӑр уяв тесе калама пултаратӑр-и эсир? Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ҫынсем акӑ ӗҫри вӑл ӗҫре юлать, килти вӑл килти ӗҫсем вӑл килти ӗҫсем хутӑштармаҫҫӗ вӗсене. Анчах та ҫакӑн пек ӗҫре ӗҫлекен ҫынсем вӗсем час-часах арпаштараҫҫӗ мар. Вӗсен ҫакӑ вырӑсла каласан грань между работой и домом стирается. Ҫавӑнпа та эсир ҫакӑн пек радио ҫуралнӑ кунне хӑвӑрӑн уяв тесе шутлатӑр-и? Тӗрӗсех калама пулать, радион ҫуралнӑ кунӗ вӑл манӑн ҫуралнӑ кун пекех. Эпир лайӑхах кӗтсе илме тӑрӑшатпӑр, чӑнах та питӗ чаплӑ, мӑнаҫлӑ уяв. 10 ҫул вӗт-ха вӑл. Вӑл икӗ ҫул та, виҫӗ ҫул та мар, 10 ҫул. Родион? Для того, чтобы этот э, праздник стал родным, прежде всего, наверное, нужно привлекать кого? Самых-самых маленьких в своей семье. И мой сынишка тоже будет иметь к этому отношение. Вот э, вчера мы немножечко походили по сцене. Он так хотел на эту сцену попасть. И вот вчера он понял, что такое труд артистов. Он очень-очень-очень устал. Ему всего 6 лет. И вот во время репетиции вся эта проходка на ногах, на ногах, на ногах. И он только тогда понял, да, папа, это какая тяжелая работа. Я говорю, вот видишь, артисты это не просто так mm-hmm. вышли на сцену, рассказали, повеселили публику, ай, какие мы молодцы, все. А за этим скрывается огромный-огромный труд, и чаще всего коллективный, mm-hmm. потому что здесь задействованы практически все и сами артисты, и вспомогающие, те, кто сцену эту готовит, и монтаж этот вот готовит, и звукорежиссеры, и видеорежиссеры, которые принимают в этом участие, и э, самый главный режиссер, который отработал эту программу и следит за всеми всеми этими нюансами. Все это коллективный труд. Вот мой сынишка как раз mm-hmm. вот это увидел оттуда, изнутри, как это все происходит. Для него это было большое удивление, что во все это нужно вкладывать не только душу, но и физический труд. Поэтому это наш общий праздник и к этому мы готовились практически всей семьей, потому что ребенка готовила, конечно же, мама. Ҫавӑнпа та сирӗн ывӑлӑр сирӗн пекех радиора ӗҫлеме шут тытнӑ пулӗ те ӗнтӗ. Атте ман радиора ӗҫлес килет тесе каламас-и? Каламасть. Он готовится у меня к летному училищу. Я хотел бы, чтобы он стал все-таки военным человеком, потому что я занимаюсь военно-патриотической тематикой. Соответственно, я его беру с собой на все мероприятия с детства, уже с полутора лет. Он уже на аэродроме. С Геннадием Петровичем Матвеевым познакомил. Все. И первый вопрос у Геннадия Петровича, когда поедем в Сызрань? И вот завтра, после сегодняшнего мероприятия, мы едем в Сызрань в очередную поездку с Геннадием Петровичем Матвеевым в командировку для того, чтобы сделать очередную передачу о поездке mm-hmm. наших школьников на экскурсионную, э, на экскурсионное ознакомление mm-hmm. с летным училищем и с жизнью изнутри. В общем, патриотическим воспитанием э, в вашей семье занимаетесь вы, и с этим проблем нет. Знаете, проблем, наверное, сложится только тогда, когда уже будет школа, там уже будет какое-то, может быть, другое влияние, и все. И я думаю, что прежде всего воспитание должно исходить от родителей. А потом уже можно ссылаться на школу, mm-hmm. можно ссылаться на какие-то там техникумы, вузы, военные училища и так далее. Но прежде всего, конечно же, из семьи. Нужно самим рассказывать, что такое Родина и почему ее нужно рубить. И Родина и в общем смысле, и в узком смысле я имею в виду малую родину mm-hmm. Чувашию, которой гордится практически вся авиационная половина, можно сказать, э, нашей страны. Э, тех, кто летал, летал на самолетах, летал в космос и так далее, потому что нельзя назвать нашу республику не авиационной. Это было бы не патриотично, потому что мы всегда вспоминаем Андриана Николаева, вспоминаем Бударина, mm-hmm. вспоминаем многих-многих летчиков прославленных, которые в свое время, во время Великой Отечественной войны защищали небо э, нашей страны для того, чтобы у нас был мир и покой. И вот об этом, обо всем нужно рассказывать нашим детям. Вот сынишка у меня вот, к счастью, попал вот именно в тот коллектив э, и в рабочий, и в семейный, где об этом всегда говорят. Спасибо за такой э, подробный рассказ про патриотическое воспитание. Но сегодня мы разговариваем о дне рождения э, нашего любимого радио Рената каласа паратӑр-шӑн ҫакӑ сакӑр ҫул хушшинче эсӗ сакӑр сакӑр ҫул ӗҫлетӗн радиора. Мӗн асра юлчӗ сакӑн ҫак сакӑр ҫул хушшинче ӗҫленӗ ҫулсем хушшинче мӗн чи асра чи вӑйлӑ юлнӑ самант? Чи малтанах каларӑм ӗнтӗ тӳре эфира тухнӑ пирки. Ҫапла вӗт-ха вӑл тӳре эфира тухни вӑл. Ун пирки манса каймастӑн. Тата тепӗр япала астӑватӑп. Чи малтанах радиона ӗҫлеме вырнаҫиччен эпӗ штатра тӑман корреспондент пек пулса ӗҫлерӗм. Ун чухне Олег Иванович Прокопьев каллех мана республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗр чаплӑ пысӑк мероприятине ячӗ. Хумханса кайрӑм, паллах. Мӗнле-ха каймалла ҫавӑн пек пысӑк ҫынпа тесе шутларӑм тӳрех. Кайран вӑл мана алла диктофон тыттарчӗ те, Рената терӗ, сан терӗ, ҫак кнопки ҫине пусмалла, кунта пусмалла, кун пек ҫутмалла, кун пек тумалла терӗ те, кайран вара ҫырса килен материал тесе каларӗ. Диктофонӗпе те йӗркеллӗ усӑ курма пӗлмен. Ҫапла майпа сана ҫанта машина кӗтсе ларать тесе каларӗ те, лартса каяҫҫӗ сана терӗ. Утрӑм, ҫитрӗм, лартӑм машин ҫине, мероприятине ҫитрӗмӗр. Вӑл мана мӗнле вӗрентнӗ, унта пусмалла, кунта пусмалла, ҫавнашкалах пусрӑм, турӑм, ӗҫлерӗм. Материал хатӗрлесе килсе патӑм, хыпарҫӑсем чиперех эфира кӑларчӗҫ. Ҫавӑн пек пӗрремӗш хут интервью илтӗн эсӗ. Ҫапла, каярахпа вара официаллӑ майпа ӗҫлеме пуҫларӑм радиора. Эп ӗнтӗ кӗтсе тӑтӑм, эсӗ мӗн те пулин тӗрӗс мар тунине ҫак историнче. Тӗрӗс мар кнопка пуснине, весь тӗрӗсех тунӑ пӗрремӗш интервьюех веҫ чаплӑ туса хунӑ. Тӳрех ӑнкарса илнӗ. Вӗрентекен маттур, пултаруллӑ вӗрентекен пулса. Вӗрентекенӗсем маттур. А эсир хӑвӑр халӗ вӗрентекен пулатӑр-и? Сирӗн пата халӗ ҫамрӑк ӑру калӑпӑр килсе ҫӳрет-и? Ӑҫта вӗрентеҫҫӗ ҫакӑн пек ҫамрӑк журналистсене? Е ҫителӗклӗ-и сирӗн вырӑсла каласан калӑпӑр кадрсем? Е кирлӗ-и сире тата малалла вӗрентесен Чӑваш Ен наци радиовӗ сарӑлать, журналистсем нумайрах. Ҫакӑн пирки мӗнле лару-тӑру? Паллах, журналистсем вӗсем пӗтӗм ҫӗрте кирлӗ, ҫитмеҫҫӗ журналистсем. Пирӗн пата, паллах, килеҫҫӗ студентсем, практикӑна ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май калас пулсассӑн, халӗ акӑ студентсен практика вӑхӑчӗ пуҫланнӑ. Ман пата икӗ студентка ҫӳрет Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренеҫҫӗ вӗсем юлашки курсра. Ятӗнченех каласа хӑварам-ха, Эльвирӑпа Диана Ивановӑсем вӗсем. Вӗсем аппӑшӗпе йӑмӑкӗ, чӑнах та питӗ пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен, тӳрех ӑнкараҫҫӗ мӗн тумаллине. Ӗҫ хушсассӑн, мӗнле те пулсан уява, мероприятине каймалла пулсассӑн вӗсем пӗрре те иккӗленсе тӑмаҫҫӗ. Ман вӑхӑт ҫук, эп кайма пултараймастӑп тесе каламаҫҫӗ. Вӗсем тӳрех алла диктофон тыттаратӑп та эпӗ вӗсене, ҫавӑнта каймалла тесе калатӑп та эп вӗсене. Вара тӳрех вӗҫтереҫҫӗ уява. Питӗ лайӑх, йӗркеллӗ материалсем хатӗрлесе килсе параҫҫӗ. Чӑннипех те мухтанма пултаратӑп хамӑн практикантсемпе. Маттур, маттур аппа пулсассӑн практикантсемпе мар, хӑвӑнпа та мухтанма пултаратӑн, эп ҫакӑн пек практикантсене хатӗрлерӗм тесе. Родион, вопрос тебе. Как ты считаешь, что, точнее, в чем волшебная сила радио? Волшебная сила радио, я вам скажу, знаете, в чем? В том, что радио делается практически из воздуха. И у нас нет возможности скрыть это вот какой-то недостаток э, в своей работе какими-то картинками, mm-hmm. может быть, э, музыкой, что-то еще, потому что отдельно все это не звучит, это только в комбинации звучит. И поэтому магия заключается в том, что мы из ничего пытаемся сделать много, красиво, красочно, волшебно, иногда бурлескно. Если кто-то делает детскую передачу, то это становится шедевром. Mm-hmm. Вот у нас Алина Герасимова это все делает. Тщательно готовится, тратит на это уйму времени, на то, чтобы детям это все объяснить, как рассказать как воспользоваться голосом так, чтобы показать удивление, радость, эмоции свои. И вот это вот труд этот потом, когда складывается в, в общее, да, получается такая картинка, что можно закрыть глаза и представить, как все это происходит. Вот такой вот э, радиофильм такой музыкальный, где, где есть все. И вот единственное, что нет картинок. Закрыл глаза и все это видишь. Э, вот магия как раз заключается в том, что из э, голоса, из того, что нельзя потрогать, создается образ, создается полноценный фильм. Но единственный недостаток, вот нельзя это все э, реально посмотреть картину. Визуализировать. Да, визуализировать. Но это все равно развивает. Поэтому вот магия, э, волшебство радио как раз направлено на то, чтобы э, развивать в человеке воображение. Угу. Потому что всякое бывает, потому что зрение, к сожалению, с годами там садится и так далее, меняется мировоззрение, да, но остается потом вот эта вот внутренняя память этого радио, да, то, что можно сесть, расслабиться, закрыть глаза, послушать радио, представить перед собой вот это вот все как в детстве. Вот я помню, приходил из школы, время час десять, по-моему, 13:10 после школы, и передача называлась «Театр у микрофона». Садишься и представляешь, и одновременно mm-hmm. пишешь, там, делаешь уроки. Э, это, конечно, делать нельзя было, надо либо одно, либо другое, но это очень развивало. Я представлял картинки, когда там речь шла об авиации, mm-hmm. или там о войне, вот эти вот взрывы, как все это там происходит, да, или что-то лирическое. человеческое, да, там э, маленький принц, представляется вот эта вот ответственность, да, за человека, который там приучаешь, э, или животное, которое ты приучаешь, да, вот, и представляешь, как это, вот какой это человек, какие глаза у него, какого цвета, вплоть до мелочей. И вот это вот осталось у меня в памяти. Я не собирался стать вообще, честно говоря, журналистом э, радийным. Э, занимался, собирался стать военным летчиком. Но так получилось, что вот внутренняя память меня направила в эту сторону, mm-hmm. в сторону радио. И вспомнилось все-все-все, что когда-то слышал в детстве. Поэтому магия как раз в том, что из воздуха делается что-то большое, необъятное. То, что нравится слушателю, это так самое точно. главное. То есть то, что а, нравится слушателю. Ага, Родион Константинович ача-пӑча кӑларӑмӗсем пирки каларӗ. Чӑнах та Чӑваш наци радиовӗнче чӑвашла кӑларӑмсем хатӗрлесе пыракансем ача-пӑча кӑларӑмӗсем Алина Герасимова тата эпӗ. Чӑвашла кӑларӑмсем хатӗрлесе пыракансем ача-пӑча кӑларӑмӗсене. Ҫакна калас килет. Хӑшӗ-пӗрисем тен пӗлмеҫҫӗ те пулӗ, ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑллӑн ҫӑмӑл тесе калаҫҫӗ пулӗ, анчах та пӗрре те ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесессӗн эпир Алинӑпа, Алина Васильевнӑпа питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Ача патне, сӑмахран, ҫыртарма кайсассӑн та, материал хатӗрлес пулсассӑн та Алина Герасимова каланӑ тӑрӑх, 20 минут эпир материал ҫыратпӑр. Сӑмахран, ҫапла вӗт-ха, ҫак 20 минутран эпир икӗ-виҫӗ минут анчах эфир валли хатӗрлетпӗр. Питӗ йывӑр ачасемпе ӗҫлеме. Хӑшӗ-пӗрисем паллах калаҫма пултараҫҫӗ, анчах та теприсем пулаҫҫӗ. Хӑшӗсемпе чи малтанах калаҫтарса яриччен ачана выляса илмелле, тен, тутлӑ канихвет, пӗремӗк ҫитерсе илес пулать, мӗн те пулсан интереслентерсе ямашкӑн диктофонпа диктофона тытса калаҫтарма пултӑр тесе ачана мӗнпе те пулсан чи малтан кӑсӑклантармалла. Анчах та тепӗр хутчен калатӑп, ачасемпе ӗҫлеме питӗ йывӑр. Анчах та ачасемпе ӗҫлени чуна питӗ хытӑ савӑнтарать ман шутпа та. Кӑмӑла ҫӗклет. Паллах, савӑнтарать. Вӗсем вӗт-ха мӗнле эмоципе каласа параҫҫӗ, мӗнле хӑпартланаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Эпӗ паян ҫавӑн пек турӑм, кун пек турӑм, конкурса хутшӑнса пӗрремӗш вырӑна йышӑнтӑм тесе каласа пама пултараҫҫӗ вӗсем. Каллех тата ашшӗ-амӑшӗ, сӑмахран, хӑй ачи калаҫнине радиопа илтрӗ пулсассӑн, ай-ай, ман ача ҫавӑн пек хитре калаҫать-и тесе калама пултарать. А эпир ҫав ача хитре калаҫтӑр тесе мӗн чухлӗ ӗҫлетпӗр? Алина Васильевнӑпа синхронняк сӑмахра материал вӑл, ҫапла вӗт-ха ҫырса килнӗ материал. Малтан касса илетпӗр те хыҫалтан ҫыпӑҫтаратпӑр е варринчен касса илетпӗр те мала ҫыпӑҫтаратпӑр. Вара, паллах, питӗ тикӗссӗн те хитре, илемлӗ материал кӑларӑм пулса тухать. Рената, мӗнле шутлатӑн эсӗ? Радио итлекенсем Чӑваш Ен наци радиовне мӗншӗн юратаҫҫӗ? Мӗн вӗсене нумайрах килӗшет? Чӑваш наци радионе итлекен сене ытларах ман шутпа эпир хатӗрлесе пыракан кӑларӑмсем паллах килӗшеҫҫӗ, кӑмӑла каяҫҫӗ. Кашни радио итлекенӗн хӑйӗн аудитори ҫапла вӗт-ха. Пӗчӗккине пӗчӗкрех итлекенсене ача-пӑча кӑларӑмӗсем килӗшме пултараҫҫӗ, теприсене экономика пирки килӗшме пултарать, унтан литература пирки итлеме пултараҫҫӗ. Ак сӑмах май калас пулсассӑн литература вулавӗ ярӑм хатӗрлесе йӗркелесе пыратӑп эпӗ. Ман чи малтанах манпа пӗрле ӗҫлекен артистсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Енчен те вӗсем пулман пулсассӑн литература вулавӗ наци радиовӗн эфирӗнче янӑрамастчӗ пулӗ. Артистсем пулӑшса пынипе ҫеҫ, вӗсем калав вуласа панипе ҫеҫ пирӗн наци радиовӗ эфирӗ куллен кун интересленсе, интереслӗ, кӑсӑклӑ пулса пырать. Ҫавӑнпа та пур ҫавнашкал радио итлекенсем те шӑнкӑравлаҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ тата калаҫҫӗ, мӗншӗн-ха эфир вӑхӑтне питӗ кӗске тунӑ тесе калаҫҫӗ. Пирӗн эфир вӑхӑчӗ 20 минут, ҫапла вӗт-ха. Вӗсем пӗр итлеме пуҫласассӑн радио сӑмахран литература вулавӗ ярӑмне тесе калатпӑр. Ӑна итлеме пуҫласассӑн та эпир сывласа анчах ӗлкертӗмӗр. Малалла малаллине пӗлес килет. Мӗнпе вӗҫленчӗ-ши вӑл тесе калаҫҫӗ. А эпӗ калатӑп вара ятарласа ҫавнашкал тунӑ самый вырӑсла каласан интрига пултӑр тесе радио итлекен малаллине те малаллине те итлетӗр-ха тесе малалла мӗн пулать-ха тесе ҫавӑнпа ҫурмалла ҫам пек пайланӑ каснӑ та иккӗмӗш пайне ҫитес кӑларӑмра кӑларатпӑр тесе ҫавнашкал тӑватпӑр тесе ӑнлантаратӑп пур итлеҫҫӗ пире юратаҫҫӗ пирӗн пата килеҫҫӗ радиона калаҫаҫҫӗ пирӗнпе савӑнаҫҫӗ пирӗнпе. Тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗнпур радио итлекене яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр, эпир сирӗншӗн тӑрӑшатпӑр. Апла пулсассӑн 21-мӗш ӗмӗрте радио кирлӗ мар, радио актуаллӑ мар тесе калакан ҫынсем вӗсем тӗрӗс мар калаҫҫӗ, вӗсем йӑнӑшаҫҫӗ. Йӑнӑшаҫҫӗ, тӗрӗс мар калаҫҫӗ. Радио вӑл пулнӑ, пулать те, пулӗ те малашне те. Мӗншӗн тесессӗн радио итлемесӗр май ҫук. Пӗтӗм хыпара эпир унта итлетпӗр. Теприсем калама пултараҫҫӗ, а эпир радио итлеместпӗр, эпир интернета кӗрсе вулама пултаратпӑр тесе. А пулаҫҫӗ ҫавӑн пек ҫынсем, хӑшӗ-пӗрисем, сӑмахран, инвалидсем тетпӗр ҫапла вӗт-ха, вӗсем курмаҫҫӗ. Вӗсем ытларах итлеҫҫӗ, радио итлесе савӑнаҫҫӗ, кӑмӑлтан йӑпанаҫҫӗ пирӗнпе. Тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн тата тепӗр икӗ сӑмахпа мӗн сунасшӑн эсир хӑвӑрпа пӗрле ӗҫлекен ҫынсене, ӗҫтешсене тата сире итлекен ҫынсене мӗн сунса калама пултаратӑр эсир вӗсене? Пирӗн ӗҫре, паллах, мӗн кирлӗ? Пире сывлӑх кирлӗ. Ҫапла вӗт-ха, сывлӑх пулсассӑн эпир малалла ӗҫлеме пултаратпӑр. Енчен те сывлӑх хавшарӗ пулсассӑн эпир ниепле те эфир, тӳрӗ эфира та тухаймастпӑр, радио итлекенсемпе калаҫаймастпӑр, нимӗнле материал та хатӗрлейместпӗр. Чи малтанах хампа пӗрле ӗҫлекенсене эпӗ сывлӑх сунатӑп тата чӑтӑмлӑх сунатӑп. Радио итлекенсене вара яланах пирӗнпе пӗрле пулма сунатӑп. Ҫавӑн пекех паян чӑваш чӗлхи кунӗ пулнӑ май мӗнпур радио итлекене, мӗнпур телекуравҫӑна, мӗнпур чӑваш халӑхне уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Тавах, Родион. Я присоединяюсь ко всем этим поздравлениям и хочу сказать э, одно. Э, всем моим коллегам терпения, а вам, уважаемые радиослушатели, прежде всего добра. Это самое главное. Тавах сире тепӗр хут, Родион, Рената пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн эпӗ саламлатӑп чунтан чӗререн сире ҫак уяв ячӗпе. Чӑнах та ку вӑл сирӗн хӑвӑрӑн уяв тесе те калама пулать эсир каласа патӑр кун пирки. Паянхи уява лайӑх ирттерсе ярассине тата сунатӑп. Тавах сире. Тавах, Дима, сана та пире эфира чӗннӗшӗн питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ калаҫмашкӑн тата каласа хӑварассӑм килет. Мӗнпур куракана, итлекене паян Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 18 сехет те 30 минутра пирӗн наци радиовӗн уяв каҫӗ пулать. Апла пулсассӑн килме манса ан кайӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр, сиктерсе ан хӑвар ҫак уява. Родион ывӑлне сцена ҫине курма килӗр. Ҫапла-и? Тавтапуҫ. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Тепӗр хут саламлатпӑр сире пурне те ҫак уяв ячӗпе, чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе тата наци радиора радиовӗнче ӗҫ хуракан ҫынсене те саламлатпӑр вӗсен уявӗ ячӗпе. Тепре тӗл пуличчен.